Tambe, señor Tejera, Raad van Advies a cuestiona con por ta posibel cu gobierno presupuesta un ganashi di 5 miyon pa otro aña di Utilities Aruba NV. Duna bo impresion cu kisas no tin intencion awor pa reduci? So minister papia un rato pasa cu ta bisa cu aki 50 aña kisas ainda no por reduci e prijs No, di no, coriente. No bisa asina, ta un corant bisa cu próximo 2050 nos no por baha prijs di awa coriente, pero esey no ta corecto. Pero ki ora nos por mira algo asina? Si nos compara e rapport di Raad van Advies, duna un impresion cu tin fondo suficiente cu por kisas aloca 5 miyon aki na duna pueblo un alivio? Pa, ora cu WEB Elmar Utilities traha un presupuesto, nan ta traha un presupuesto pa inversion, pa un costo di operacion, pa maneho di gobierno cu kier reduci awa coriente y tambe pa e parti cu ta toca gobierno como accionista final di e consorcio di Utilities WEB cu Elmar. Y esey ta loke e 5 miyon florin ey ta representa pa cobra compromiso cu gobierno, cu pais tin, pa diferente compromiso financiero cu nos tin. No ta secreto e nivel di debe cu nos tin, no solamente di pandemia, pero prome cu pandemia, cu gabinete Mike Eman a laga pa nos, cu ta compromiso financiero cu pais Aruba mester cumpli cu ne, no? Kiermen tin un presupuesto planifica pa tur esaki. Loke ta importante ta cu door di introduccion di Eagle, e proyecto di Eagle LNG, door di nos programa di hedging, door di esfuerso pa busca heavy fuel oil, tin un tender awor aki tumando luga na FEMSA y nos esfuerso cu Petroecuador pa cumpra fuel aki mas barata, pa asina e descuento cu di cual nos cumpra, ohala nos haya descuento, wordo traduci, wordo pasa pa WEB baha prijs di awa coriente. Finalmente, nos mester haci todo por todo pa alivia costo di bida y diferente componente di costo di bida, si ta gasto di awa, di coriente, di gasolin, di kico por ta cuminda, tur componente cu ta afecta costo di bida na Aruba, nos mester, kico cu nos por haci pa alivia costo di bida pa nos pueblo, ta nos deber haci. Y mi ta kere cu nos compromiso, nos esfuerso, ta empeña pa logra esey. Mare, Marco, mare nos por logra mañan. E no ta facil, pero esey ta keda nos compromiso. Y si bo ta loke nos ta haciendo, ami ta kere cu pronto, mirando e hedging, unda nos stabilisa prijs, mirando ora cu LNG drenta na introduccion, mirando nos logra e heavy fuel oil, cu e tender ta tumando luga, negociacion ta continuando cu Ecuador, cu nos logra, nos ta baha prijs di awa coriente. Kiermen, mi ta sinti cu ami lo aprecia, en bes di bo tende comentario nan cu tambe cos cu nan kier mara bloki na bo pia pa bo no logra, anto bisa, anima esfuerso cu gobierno ta haci den interes di un pais, den interes di un pueblo, no? Y p'esey mes, apesar cu den mundo politico cu nos ta biba, bo bay tin hende cu ta di acuerdo cu bo y bo bay tin hende cu no ta di acuerdo cu bo. Y hende cu no ta di acuerdo cu bo, cu nan ta bisa cu ta tambe cos cu nan kier pone baranca den bo caminda, laga nan anima bo pa bo toch mustra tur hende cu hasta por ta sceptico, cu motivo legitimo. Cu por ta sceptico, cu nos determinacion, nos perseverancia, ta duna resultado na final di dia pa nos pueblo. Y esey mi ta spera di comproba, cu ora cu mi por anuncia logro y manera bisa, bay bin un anuncio mas grandi ainda, proximamente, nos ta na vispera di dje, cu mi ta kere cu nos comunidad bisa, Aruba ta bendiciona pa perspectiva cu tin pa desaroyo economico continuo y otro, cu no ta turismo so, cu lo trece beneficio pa nos pais.